Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala hawla wala quwata illa billah amma ba'd. Alhamdulillah, para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita berjumpa dalam kajian silsilah aqidah. Dan kita sedang mengambil faedah dari manasikul hajj yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa dalam ibadah haji dengan manasik yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyimpan pendidikan yang sangat mendalam, di antara yang berkaitan dengan akidah dan yang berkaitan dengan ibadah dan yang berkaitan akhlak. Kita telah sampaikan di antara faedah atau di antara pelajaran-pelajaran yang terkandung dalam manasikul hajj yang berkaitan dengan aqidah semenjak talbiyah, yang terkandung dalam talbiyah, dalam ibadah tawaf, dalam pengikhlasan doa, dalam pengikhlasan menyembelih, larangan untuk ghulu, dan tamassuk bi sunnah, berpegang teguh dengan sunnah yang merupakan sabilun najah, jalan keselamatan seorang muslim. Insyaallah kita akan mengambil faedah dari manasikul hajj yang berkaitan dengan pendidikan tazkiyatun nafs, pendidikan upaya untuk membersihkan jiwa. Sesungguhnya seluruh syariat yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan poin pendidikan tazkiyatun nafs. Dari salat, puasa, zakat, haji, semuanya memiliki poin pendidikan tazkiyatun nafs. Kita akan mengambil di antaranya adalah apa yang diajarkan Nabi dalam manasikul hajj, dalam manasik haji. Maka di sana penuh pula dengan pendidikan tazkiyatun nafs. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan manasikul hajj, yang Allah katakan wa'adzin finnas bil haji ya'tuna rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Dan umumkanlah kewajiban berhaji kepada manusia. Niscaya mereka akan mendatangi panggilan, baik dengan cara berjalan kaki atau dengan cara dia naik onta yang kurus, yang mereka akan datang dari berbagai penjuru dunia, dari segala penjuru arah, dalam rangka untuk menyaksikan berbagai macam kemanfaatan-kemanfaatan yang akan mereka dapatkan. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini di antaranya kewajiban berhaji, satu di antara hikmah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, liyashhadu manafi'a lahum, agar orang-orang yang mereka menunaikan haji dia bisa menyaksikan berbagai macam kemanfaatan buat mereka. Kemanfaatan umum, baik yang berkaitan dengan manafi', kemanfaatan sifatnya duniawiyah. Mereka bisa melakukan tijarah, perdagangan bersama dengan haji yang dia lakukan. Dia pun bisa melakukan ta'aruf bainan nas, mengenal di antara manusia, yang merupakan juga bagian dari ayat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Atau dia mendapatkan yaitu manafi' yang sifatnya diniyah, ya ukhrawiyah, berbagai macam keutamaan-keutamaan yang akan didapatkan di akhirat kelak. Sehingga di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man hajja walam yarfus walam yafsuq raja'a kawaladasu ummuh raja'a kayaumi waladasu ummuh. Barang siapa yang dia menunaikan haji, kemudian sepanjang dia berhaji, dia tidak rafas, dia tidak melakukan pornografi, perbuatan tercela, tidak melakukan perbuatan kefasikan, maka dia akan pulang sepulang haji bagaikan orang yang baru dilahirkan oleh ibunya. Yaitu dia akan digugurkan dari dosa-dosa yang dia pernah lakukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengatakan, tabi'u bainal haji wal umrah. Ikutilah antara haji dan umrah. Fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub. Karena sungguhnya haji dan umrah ini akan bisa menggugurkan, akan bisa merontokkan kefakiran dan dosa-dosa. Kama yanfi al-kiru habsal hadid. Sebagaimana pembakaran besi bisa merontokkan karat-karat besi. Para pemirsa yang dirahmati Allah SWT, ini tentu di antara kemanfaatan yang berkaitan dengan pendidikan jiwa manusia, berkaitan dengan upaya perbaikan manusia, dalam upaya untuk dia memiliki atau menuju kepada jiwa yang bersih. Haji memberikan andil perbaikan manusia yang sangat besar. Bagaimana dia bisa berubah? Bagaimana dia bisa menjadi lebih baik? Dalam ibadah haji, bagaimana Allah SWT dengan semua manasik yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, upaya untuk benar-benar manusia bisa berubah menjadi hamba-hamba Allah SWT yang bertakwa kepada Allah SWT. Manasik demi manasik, amaliyah demi amaliyah dalam manasik haji memberikan motivasi seorang untuk dia berubah menjadi lebih baik. Apabila Rasulullah SAW mengatakan berkaitan masalah haji, wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah, dan haji mabrur tidak ada balasan buat dia kecuali jannah, maka di antara alamat mabrurnya haji seorang, tidak setiap pelaku haji dia mendapatkan haji mabrur. Dan sangat sedikit orang mereka beruntung dengan predikat haji mabrur. Dan di antara alamat haji mabrur, ada dua alamat besar. Alamat yang pertama yang berkaitan dengan ketika seorang dia melakukan ibadah haji. Ketika dia melakukan proses ibadah haji sampai dia pada hajinya. Di antara alamat bahwasanya haji itu haji mabrur, dia persiapkan perbekalan ibadah haji dengan harta yang halal. Dia tidak menunaikan haji dengan harta yang haram. Ini merupakan awal dia ingin menjadi seorang yang bertakwa kepada Allah SWT. Dia membiayai ibadah, perjalanan ibadahnya dengan harta yang halal. Dari usaha yang dia telah usahakan, yang dia persembahkan untuk Rabbnya Allah SWT. Kemudian, ketika dia melaksanakan ibadah haji, dia benar-benar berusaha untuk mengikhlaskan niat. Niat yang tulus, yang ikhlas. Dia buang jauh-jauh segala niat-niat yang tidak benar. Karena ibadah haji adalah kewajiban seorang hamba kepada Rabbnya, kepada Allah SWT. Walillahi ala nasi hajjul bait. Dan wajib bagi manusia melakukan ibadah haji. hanya diperuntukkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula ketika dia melaksanakan ibadah haji, maka ibadahnya dia tunaikan dengan mengikuti tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena sebagaimana Nabi katakan, khudhu anni manasikakum, ambillah manasik haji kalian dariku. Ini yang pertama, alamat yang pertama seorang dia haji dia mabrur. Dia telah berusaha untuk betul-betul mewujudkan amaliyah ibadah haji dengan penuh keikhlasan dan mengikuti tuntunan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alamat yang kedua adalah ba'dal hajj. Alamat yang didapatkan setelah dia sepulang dari haji. Maka keadaan dia lebih baik dibandingkan keadaan dia sebelum haji. Sebagaimana Allah katakan, hal jazaul ihsan ilal ihsan, bukankah balasan kebaikan adalah kebaikan? Sehingga diantara alamat ibadah haji seorang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ibadah dia ada ibadah yang makbul, yang makbulah, yang diterima Allah, maka dia mendapatkan kondisi jiwanya setelah haji lebih baik. Dia memiliki kondisi ibadah yang lebih baik, kondisi akhlak yang lebih baik, kondisi beragama yang lebih baik. Maka apabila demikian keadaannya, maka ini alamat, ini diterimanya haji seorang. Karena satu di antara alamat diterimanya amalan seseorang secara umum adalah dia akan bisa menjadi lebih baik, atau dia bersemangat melakukan kebaikan-kebaikan yang lainnya. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka seorang muslim atau seorang yang menunaikan ibadah haji, bagaimana dia melihat dirinya, bagaimana sepulang haji dengan sholatnya, bagaimana sepulang haji dengan ibadah-ibadah ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana dia sepulang haji dengan kebaikan-kebaikan umum yang telah diajarkan oleh agama Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia memiliki semangat yang demikian, dia berusaha untuk betul-betul selalu memperbaiki agama dia, memperhatikan agama dia, menyempurnakan agama dia, dan dia memiliki sifatul mukminin yang digambarkan Allah Subhanahu wa taala, walladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun. Dia adalah orang yang berusaha untuk selalu mengusahakan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kemudian bersama dengan ketaatan-ketaatan yang banyak yang telah dia tunaikan itu, hati dia ada rasa kegelisahan. Gelisah seandainya amal yang telah dilakukan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ini bukan merupakan keputusasaan, akan tapi ini merupakan hikmah di balik itu. Dia akan semakin memperbanyak kebaikan, mengoreksi kebaikan dia, berusaha untuk menambah kebaikan dia. Sebagaimana kata Aisyah ketika menanyakan hal ini kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, aumul ladina yasrabunal khamra wa yasnun, apakah mereka orang minum khamr, wa yasriqun wa yasnun, orang yang mereka mencuri dan mereka berzina, wahum yakhafun, sehingga mereka takut, ya Rasulullah. La ya bintas siddiq, bukan demikian wahai Aisyah, akan tapi mereka bahkan yusallun wa yasumun wa yatasaddaqun wa hum yakhafun alla tuqbala minhum. Mereka bahkan orang yang salat, orang yang berpuasa, orang yang mereka bersedekah, akan tapi bersama dengan itu semuanya dia khawatir seandainya amal yang dia lakukan tidak diterima oleh Allah SWT. Para pemirsa yang dirahmati Allah, maka berkata Imam Al-Hasan Al-Basri, beliau mengatakan, innal mu'mina jama'a ihsanan wa syafaqatan. Seorang mukmin mengumpulkan amal-amal baik, amal-amal ta'at, dan rasa takut. Dua hal ini yang akan menyempurnakan ubudiyah seorang hamba, ubudiyah seorang muslim, sehingga menuju seorang hamba yang sempurna dengan amal ibadah yang dia lakukannya. Sebaliknya, wa innal munafiq jama' isa'atan wal amna. Orang munafik mengumpulkan antara keburukan amal dan rasa aman. Lihatlah para pemirsa yang dirahmati Allah, bagaimana Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, Abul Anbiya, Imamul Muwahhidin, Khalilur Rahman, yang dia orang memiliki status yang sangat tinggi dan hamba yang sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi lihatlah bagaimana kita Nabiullah Ibrahim selesai membangun Ka'bah. Id yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida minal bait wa Ismail. Ingatlah ketika Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam bersama dengan Ismail telah membangun pondasi Ka'bah. Amalan membangun pondasi Ka'bah, amalan ketaatan yang jelas dia persembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi bersama dengan amalan ini beliau mengatakan, "Rabbana taqabbal minna." Ya Rabb, terimalah amal yang telah aku lakukan. Ada kekhawatiran pada Nabiullah Ibrahim seandainya amalan dia tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Nabiullah Ibrahim berharap seandainya amalan dia diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Para pemirsa yang dirahmati Allah, terkhusus para jamaah haji, para duyufur rahman yang menunaikan, yang telah melaksanakan ibadah haji atau yang akan melaksanakan ibadah haji, maka sungguh di antara atau di balik manasik haji yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada faedah tazkiyatun nafs yang sangat tinggi. Di antaranya perbaikan diri. Perbaikan diri sebagai seorang muslim. Demikian pula para pemirsa yang rahmati Allah, dalam ibadah haji, maka di sana pula ada pendidikan bagaimana menjadikan seorang muslim menjadi seorang mukmin yang sejati, yang selalu menyambut seruan Allah SWT. Telah kita sampaikan bahwa dalam ibadah haji merupakan madrasah yang azimah, merupakan pendidikan yang sangat agung. Di antaranya dalam rangka mengantarkan seorang menjadi hamba yang tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah ketika seorang berangkat haji, dia tinggalkan semua hal-hal kelezatan-kelezatan dunia. Jabatannya dia tinggalkan, rumahnya dia tinggalkan, kemudian tanah airnya dia tinggalkan, keluarga dia tinggalkan, harta yang banyak dia tinggalkan. Lalu dia dengan penuh ketundukan, kepatuhan menghadap Allah Subhanahu wa taala, menempuh perjalanan menuju Allah, sehingga seakan dia orang berhijrah menuju Allah Subhanahu wa taala. Dia pakai dua lembar kain ketika dia berhaji. Maka alangkah sangat luar biasanya ini bagi orang yang mereka merenungkan. Di antara faedah seorang yang mereka menunaikan ibadah haji memenuhi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Talbiyah adalah syiar bagi jamaah haji. Syiar yang sangat besar dalam ibadah haji. Seorang yang mereka berangkat untuk menunaikan umrah, maka yang dia lakukan, yang dia dari Madinah, sepanjang perjalanan dari Madinah atau dari tempat-tempat miqat sampai dia kemudian nanti melaksanakan tawaf melihat Ka'bah, dia selalu mengucapkan kalimat talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lakal wal mulk, la syarika lak, labbaik Allahumma labbaik. Demikian pula ketika nanti seorang pada tanggal 9 dia mau berangkat ke Padang Arafah untuk melaksanakan wukuf, maka dia mengucapkan kalimat talbiyah. Dia mendengungkan kalimat-kalimat talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, terus demikian. Kemudian ketika nanti dia keluar dari Arafah menuju Musdalifah, sepanjang perjalanan pula dia mengucapkan kalimat labbaik Allahumma labbaik. Demikian pula ketika seorang dari Musdalifah bergerak ke Mina, dia ucapkan kalimat labbaik Allahumma labbaik sepanjang perjalanan sampai kemudian dia berhenti untuk membalang jumrah. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka labbaik, kalimat yang sangat banyak diucapkan oleh seorang yang sedang menunaikan ibadah haji. Dan di sini adalah faedah bagaimana mengantarkan, mendidik seorang untuk memiliki ketundukan yang utuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada setiap mukminin, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis-silmi kafah, wahai orang yang beriman, masuklah Anda ke dalam Islam dengan kafah, dengan keseluruhannya, sehingga jadikan kehidupan kita seluruhnya 24 jam sekali sepanjang kehidupan kita adalah kepatuhan, ketundukan kepada Allah, mewujudkan semua yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hakikat agama Islam sebagaimana yang dikatakan oleh para ulama, al-Islam al-istislamu lillahi bitauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Islam adalah bagaimana seorang dia betul-betul tunduk, dia tunduk patuh kepada Allah, berserah diri kepada Allah di atas tauhid. Tidak ada Islam tanpa tauhid. Kemudian wal inqiyadu lahu bitta'ah, dia tunduk patuh dengan ketaatan, dia sami'na wa ata'na dengan ajaran agamanya. Dan dia memiliki kebencian kepada perkara syirik dan para pelaku syirik. Inilah Islam, Islamnya semua para Nabiullah alaihi salatu wassalam. Hakikat dinul Islam yaitu ketundukan dan kepatuhan terhadap ajaran-ajaran agama Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam ibadah haji maka terkandung faedah untuk mendidik jiwa kita betul-betul memiliki kepatuhan, selalu menyambut seruan-seruan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Allah katakan pula agar seorang mukmin menyambut surat Allah, ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi wa lirasuli idza da'akum lima yuhikum. Wahai orang-orang mukmin, sambutlah surat Allah dan Rasulnya ketika keduanya menyuruh kalian, yang akan menghidupkan jiwa kalian. Yang apabila seorang muslim dia tidak menyambut seruan Allah dan Rasulnya, sesungguhnya dia menyambut seruan syaitan. Fa illam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Apabila mereka tidak menyambut suranmu ya Rasulullah, sungguhnya mereka mengikuti hawa nafsu mereka. Mereka mengikuti hawa nafsu mereka. Dan mereka mengikuti syaitan, yang syaitan memerintahkan untuk mentaati apa yang mereka inginkan. Para pemirsa, inilah dua diantaranya tarbiyah, tazkiyatun nafs dalam ibadah haji, yang mudah-mudahan insyaAllah kita sambung dalam pembahasan berikutnya. Dan sungguh di balik ibadah haji memiliki faedah-faedah yang sangat penting yang berkaitan dengan tazkiyatun nafs setelah kita membahas tentang permasalahan akidah. Mudah-mudahan manfaat. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.